Waktu yang Tuhan beri, hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. 林哥， Bawa kompresor tu sini ya. Belum pakai. Hah? Tanya dia masih pakai tak? Oh, juga, belum bawanya. Apa? 恭喜呀，恭喜呀，恭喜你！哦，ya. Hujan oh, Pak. 今日麼日子啊，kawan？Hello guys. 落水啊！會溜做事。該無樣講哦，各位，該無變。Tuan, baju tidak kebeli, semoga tahun depan beli lung. Hai, 無事情。逐年食公鬥幾時，發財驚死輪到𠊎。甲人食公鬥雞屎，發財驚死輪到你，毋愛知阿三耐心緊做雞。重要初一十五自家愛記得拜拜上帝，拜上帝，使到上帝保佑你。係講愛有兩个億，毋好賣手打真死。你愛知自家尋鐳毋係恁容易。出聲出聲啊，分你摘去。啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦。啦啦啦啦啦啦啦啦啦。往擺吾姆就係在上山歇到，聽佢發到真實恁在講。往擺上山無麼个工作好做，每日在割樹人家打禾。在上山歇到真實係淒涼，割樹人每朝晨䟘做床。恁樣望像吾姆往擺樣，每日睡爛席，甲吊當爛眠床。真實淒涼，生到像吾姆往擺。為爛沙籠腳吂識著鞋。日做夜做，為了𠊎恁多姊妹大。吾姆个命水真係壞。報若倈若妹下日會過好，阿媽老係講會毋曉做。𠊎兜儕也會來服侍你。Angga, kompresor tu masih pakai kah? Ada digulung, keluarkan dulu. Bawa ke bengkel situ je ya. Angkat dah. 𠊎倈乜做事。這兩班哪个啊？都愛兩班人。紅紅手啊。啦啦啦，啦啦啦啦。無本事叫𠊎讀書。無本事叫𠊎讀書，三餐煮飯還摎番薯。逐个衫褲像爛布。啦啦啦啦，啦啦啦啦，啦啦啦。無本事叫𠊎讀書，三餐煮飯還摎番薯，著个衫褲像爛布。像𠊎往擺最菜哥，每朝晨䟘起，𠊎跈吾姆打禾場，嫁个秋燒飯，𠊎也食盡恁多。一斤今晡日還無有過，有理番婆較細貨。𠊎報吾細伙。他日來過河，毋會像𠊎樣做到老。啦啦啦啦，啦啦啦。啦啦啦啦，啦啦啦啦。淺談笑。2錢，大家買米包。你對過好，是蠻得應該。想到往擺𠊎還翹个之時，分人看像一堆屎。想來佮人借鐳借來買米，還無人家借分你。佢來驚自家無本事還佢，因為𠊎阿龍無錢子。想想來去巴塱，屙當兩个糯米，還無人家屙當分你。人生係生到翹，就當多苦，真係走無路。人生係生到翹，就當多苦，每日在娘在床臥肚。想來鄉親戚，親戚親來對𠊎走，𠊎當毋係一條狗。為了多錢財，來家庭分開，𠊎个目汁流下所毋開。𠊎聽吾細伙叫，𠊎个面翻開，𠊎也毋曉講麼个。無一日𠊎也會賺有來，𠊎會寄鐳分你恁多子哀。落水了啦！為了多錢財來家庭分開，𠊎个目汁流下所毋開。𠊎聽吾細伙叫，𠊎个面翻開，𠊎也毋曉講麼个。無下日𠊎也會賺有來。對不起哦。𠊎會寄鐳分你恁多子哀。你心情不好。人生三多條。受當多苦，每日太陽在窗外飛。喂，有隻安到恁像个做content个人，佢走來𠊎這兜。啦啦啦啦啦啦啦啦啦。欸，該片火出爆火。Halo, gas. 這乜rajin哦，kawan。𠊎恁呢你知會啦。你敢講rajin？該第一代，毋係masalah rajin哇。該第一个啦，該第一个啦，masalah到讀書。第二个啦，該masalah啦，tanggung jawab恁樣啊。想來鄉親，切親切親來對𠊎走，𠊎當毋係一條狗。為了討錢財，來甲家庭分開，𠊎个目汁流下爽毋開。𠊎聽吾細伙叫，吾个面翻開，𠊎也毋曉講麼个。無下日𠊎也會轉又來，𠊎會寄鐳分你恁多至愛。人生係生到翹，就當多苦，真係走無路。人生係生到翹，就當多苦，每日在娘在床臥肚。想來鄉親，切親切親來對𠊎走，𠊎當毋係一條狗。想到往擺𠊎還翹个之時，分人看像一堆屎。想來甲人借鐳，借來買米，還無人家借分你。寄來驚自家無本事還佢，因為𠊎阿龍無錢子。想來去warung order兩個糯米，還無人家order分。人生係生到翹，就當多苦，每日在娘在床臥肚。啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦。中意，伸落啲。Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, Pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. 自家歇到在世界上啊哩，自家生到屬於就係添死。自家做到一隻人，自家就愛曉分明。自家生到就係這路經過。自家愛知，世界裡還有上帝。這自家搣下巴來。為了錢，錢緊去做，該𠊎命水毋曉賺到，日日做，做賺毋到，兩工錢加加買米包。拜六不夜，朋友家湊屋下坐，佢就問𠊎你恁久過好無？Jadi，韶早啊，自家都搣肉了，噴肉了了，kawan。Ya，噴肉，langsung搣到佢就好了。Jadi dalam arti殺場做麼个生事，tetap都有个resiko，kawan ya。Intinya，自家無想人个生事，都自家敢食樣个鹽啊了，對本事擔樣个寒了啊。都敢食樣个鹽啊了，愛擔樣个寒啊。敢食樣个鹽，愛敢擔樣个寒啊，意思。意思就恁講咯，kawan。啊，這自家做麼个生事，也有个頭，tentunya harus有个尾个樣啦。Jadi, ya, namanya juga相同的東西，ya。Hidup ini penuh dengan cobaan, lika-liku, hiruk-pikuk，恁樣啦。Jadi，你今晡日，ya，啊，jadi這還無untuk一個catatan，這隻年初一个啦。啊，年初一。Jadi韶早這車啊，𠊎噴隻噴漆去了。Ya, jadi係講噴漆好了，啊，自家交轉還个人，啊，jadi自家menyelesaikan 一概喊到tanggung jawab kita，恁樣啊。Kalaupun會殺，ya，該毋需要自家來拿來做到。哦，bahwasanya今晡日𠊎做到麼个東西會殺，atau麼个東西，自家毋需要拿來記錄佢，毋需要拿來想佢。Jadi， ke depannya ada hari yang lebih baik lagi untuk分自家，untuk你兜儕看𠊎這擺，感謝你啊！恭喜，恭喜，恭喜semuanya！ Hari biasa tak kerja. Konyen kerja, maksud kamu apa, Lung? Oh, karena hari biasa無人識𠊎出鋪頭。Hari biasa叫啥識𠊎出鋪頭，這下kan konyen無人識𠊎出鋪頭了。Jadi，這个kesempatan untuk分自家搣好來用。Kita tidak ada niat lain, tidak ada maksud lain, tidak ada yang kaya dengan motif-motif lain yang ada. Ya, suasana di kampung ini seperti ini ya. Sehingga dengan etikat baik untuk saling berbagi, hanya這个sekadar untuk來喊到，ya, untuk分自家來 mengucapkan satu kata, ya, kata-kata silaturahmi yang ada. Ya, selanjutnya terserah mereka mau berpikir apa. Selanjutnya terserah mereka mau membicarakan tentang apapun gitu ya. Karena saya bekerja untuk diri saya sendiri gitu. Saya bekerja bukan untuk orang lain. Saya bekerja untuk menyelesaikan tanggung jawab saya. Jadi kan kembali lagi ke pola pikir masing-masing ya. Kembali ke pola pikir masing-masing. 壞人都想壞人哇。講你聽，壞人啊，tetap要想壞人。Kalau係講該毋中意你个人啊，毋中意你个人啊，你愛做麼个个面前呢，都毋對个樣啊。毋合意你个人啊，你講麼个話都毋對个面前个樣啊。你想下講啊，這都喊到一人合人，一心合心恁樣啊啦。Lung，恭喜新年，ya，恭喜semuanya。Ya, intinya kita tidak mempunyai niat lain. Ya, etikat kita baik hanya untuk mengucapkan silaturahmi bahwasanya kalau kita mempunyai pekerjaan jenis apapun dia, ya,敢食仰个jam啊，愛敢擔仰个汗啊。殺賺，會殺會賺都無問題个樣啊。敢食仰个jam，愛敢擔仰个汗啊。自家啊，你去做到啊，單單救助啊，毋係大眾數啊。Dah cair mobilnya. Mungkin 今日沒了，手做噴下个吧，加个拉下个吧，拉好拉好手做噴手个。Ya, kita usahakan吂到年頭了，好手了樣。Jadi自家辦到个主任，udahlah selesai樣。你通車memang恁久，恁久karena自家毋曉拿menjelaskan。Kalau自家拿menjelaskan pun， Mereka tidak akan pernah paham, yang kena dia kawan. Jadi dia tu, ya, anggap ja一個 pengalaman untuk pun自家， catatan untuk pun自家。Kita jangan pernah merasa bahwasanya kita ini dirugikan siapa pun, yang ada. 自家毋需要juga講哦，愛來講壞人，毋需要講哦，咯，自家忒分牙了juga，樣啊，這全部吧，做自家个 catatan untuk ke depannya mungkin jauh lebih baik lagi. Belajarlah dari hal-hal yang buruk aja, Pak. Belajarlah dari hal-hal yang bodoh. Ketika suatu saat mungkin kita akan menjadi pintar, yang ada. Jadi,人嘛，愛先學牙，牙了正曉精，樣啊。對啊，kawan。七年級無接，莫該大中天。上天啊！上天落水啊！佢上天落水，就係大下禮拜啊！自家單沙行啊！但係自家單沙堆啊！愛自家單沙行啊！愛自家單沙爬。係講愛喊人幫啊，愛喊人牽啊，愛喊人把啊，愛走到走都差到差，講你聽，kawan。Jangan minum lagi。你莫講jangan minum lagi，該行个都係愛當酒，愛當飯个來食啊。過年來自家正來翻開開啦，lembaran baru啊。Dari catatan 2025年來，hal-hal yang buruk kita tinggalkan，超過了2026年來，kita ini akan mulai lagi melangkah mencari jalan yang baru, membuat suatu terobosan，樣形啊，做一個terobosan。Jadi，尋過kegagalan tahun ini, mungkin tahun depan kita akan mencoba lagi ya, jangan, jangan putus asa jadi manusia. Mau putus asa, intinya hidup itu harus diperjuangkan, bukan dikeluhkan aja. Ya, kawan, tu incu ya, kalau𠊎阿六親，無就講到毋中意、毋合意个，dengan satu kata, keluarga kecil ini, keluarga kecil 阿六親, semuanya ini ya, yang ada di dalam 這隻ruangan ada, 這間屋來，這kampung這dah。Ya，毋中意、毋合意講出个話，呀，𠊎多多多原諒，請多多自謙，semuanya ya, semuanya ya。Jadi，自家mengucapkan rasa puji syukur untuk di hari ini masih kita bisa ketemu di這隻年初一。恭喜untuk這兜大家眾人。萬事如意啊！恭喜新年，萬事如意。Tetap sehat selalu，恭喜semuanya。𠊎juga baru nga sebenarnya𠊎愛講，自家愛講，愛講去berkumpul來講，過年來講啦。Jadi自家也愛全部都在頭房運力。Jadi𠊎兄弟姊妹全部去運喜酒。Jadi ketika該本日，也喊到visi keluarga ya，啊，喊到visi keluarga。自家乜hanya有mengucapkan kata一句對應處咯。恭喜untuk semuanya juga sehat selalu ya. Ya, sesungguhnya sih最香个kan，這下無一隻紅到一年一輪，這个慶祝元宵日子，seharusnya啦，seharusnya tu berkumpul dengan keluarga樣啦。Tetapi mungkin今年吂曉，等下年來尞樣。命長食飯多。命長啊啦，都食飯多啊。今年過毋到，下年來過，毋好撿到來刺激，毋好撿到來激心，毋好撿到來痛苦。Jalani hidup ini dengan apa adanya, bukan apa adanya, bukan ada apanya樣啦。像𠊎愛上頭房，愛membutuhkan biaya yang besar。自家單儕上，番婆、細婆放忒，屋下裡juga無人樣啦。Jadi自家放忒juga，自家試著毋落手樣啦。啊，這種樣。呀，等下年尞樣啊，博下年，自家在社會有機會，係講𠊎有該隻機會啦，毋係講上頭房，你兜儕在位巴生、台灣、香港，𠊎都還來尋你啊！你兜儕啦。啊，這下kan mungkin你兜儕kan banyak hal-hal yang kalian tidak pahami, banyak hal-hal yang tidak kalian ketahui啊，樣啊。啊，這係kampung个suasana了啊，樣啊，你看這kampung个suasana。這kampung个suasana，啊，這過年哇，啊，這日哇，在除了𠊎个啦。除了𠊎正曉講這客家話在這日啊，selain該兜話無了。除了𠊎一隻阿龍先啊，正講這客家話啊，這日啊。講𠊎老婆，啊，𠊎老婆係毋係講佢啦？Ya, dikarenakan佢kan自家老婆啊，樣啊。Ya，佢毋會講客家話啊，karena佢kan自家kan客家人，𠊎kan客家人恁樣啊。還有講無，kawan，對無？啊，自家食下水先。Jadi自家毋需要來試著都berkecil hati啊，樣啦。Jadi kalaupun merayakan一隻過年啊，樣啦，merayakan一隻過年，食一杯白水juga曉過年啊，樣啦。食一窟甜粄juga曉過年。燙生粄个老雞juga曉過年，係樣講無，kawan？啊。Jadi ya，樣啦。Jangan malu pada keadaan kita ketika kita terpuruk ataupun sulit. Tetapi malulah pada diri kita sendiri ketika tidak mempunyai apa-apa, lalu gengsi yang besar yang ada, memasang gengsi yang besar yang ada. 所以頭先自家kan講，樣ada，樣毋perlu tu講毋perlu樣ada，意思就係恁樣講个背了。Jangan malu pada keadaan kita樣ada. Tetapi malulah ketika kita ini tidak mempunyai apa-apa, lalu memasang gengsi yang besar yang kena. Nah, jadi，所以頭先自家講，一杯白水juga可以過年啊，樣啊。一杯白水啦，juga可以過年。粄个老雞燙啊，到屋下一juga可以過年，kan begitu ya kan？該毋係需要，該毋係需要無死能唱个，有無那意思啦？無死都能唱个嘛。Hanya karena sebatas gengsi, utang sana sini juga tidak ada gunanya, nyong dah. Lihat, ngai kan kok cak nyan, kok li cak nyan. Bahwasanya ngai tu kok cak nyan, tapi ngai無鐳，因為ngai utang豬肉10 kilo, ngai utang水，條板。分utang啲咪數字個蘿蔔、lapis、板豆，樣啊，這時个無死能唱，無死都能唱个樣啦。Jadi自家話，毋使有malu，毋使有小禮，對方今晡日自家過日子个樣啦。自家話過小禮到啊，過小禮到，老人家講，發本雞啊啦，發本雞都加英雄啊，樣形啊啦。啊。Ya, kawan ya, 對毋住ya, kawan ya, semuanya ya. 阿龍親tetap祝福你兜儕semuanya sehat selalu. 阿龍親tetap memberikan doa yang terbaik. Moga tahun ini, tahun depan, kita mempunyai waktu dan kesempatan sehingga kita bisa kumpul duduk bersama, menikmati secangkir teh ataupun kopi ataupun air putih, ya, yang ada. 自家毋使講太mewah-mewah樣个啦，你到𠊎樣啦，𠊎个你坐到啦。𠊎食到你一杯白水个啦，你請𠊎朋友家了樣。毋係masalah，你分𠊎食Heineken ataupun買whisky atau毋知買香港酒、台灣酒樣啦。你𠊎朋友樣。就𠊎食到你一杯白水吧，berarti你請𠊎朋友了樣。Begitu pula，你來到𠊎這，你食到𠊎杯白水啦，你就係𠊎朋友了樣。Ya, 對毋住semuanya ya. Ya，自家無一隻niat yang buruk ya. Tujuan kita penuh dengan etikat baik. Hanya karena自家kan biasa lidit在這面書這lingkungan lidit hadir ya dah. Hadir這lingkungan ai. Ya, karena這个慶祝元宵个喊到自家這个，喊到自家這个喊到客家人啊啦，啊，客家人，華僑人喊到啊，啊，自家來祝福你兜兄弟姊妹，各位六親呀。你知識看个pasar bumi啊，講？Pasar bumi啊。該pasar bumi啊咯，佢dari佢像个捷徑恁大條啊，佢就係單條徑。單條徑，頭家樹毋著大啊，頭家樹都毋著大啦，佢就係單條徑就夠。佢一條徑，切切下，這akar tunggal就係一條。Begitu juga，自家離去就到了，在屬於老家，你知啊？單單救助啊，毋係大榕樹啊，係講大榕樹啊，大榕樹佢發出來嘛，講幾千萬條根，哪裡个樹尾頂都還有根，土都會泥底去。啊 Jadi个perbedaan就恁樣去。Pasar Bumi佢單條件啊，這个單條件啊，單條件啊。颱風還搞緊轉啊！雷公吂講過打佢屙啊！結業都還弄走啊！結業啊！𠊎講你聽。該種樹啊，千萬條件啊，上時分雷公打下來，你相信無？上時啊，該都好講hal-hal biasa了啊。上時分該雷公打啦，大種樹啊。恭喜阿姐，阿姐恭喜你啊！身體健康，萬事如意，腳踏四方，方方吉利。想有恁多，賺有恁多呀！照顧身體，照顧好來，命長食飯多。感謝你多多呀，這樣。Mungkin今年無機會，等下年正來啊，樣。Mungkin今年會無機會，等下年正來，樣。Mungkin下年會有機會，自家來相會，自家來相遇，自家來看有搭位，咁就來坐，坐自家來友好。喲，問下子，呀，若老親，kampung佢係到兩班，哦，若阿姐啊，會得香港問兩班去，呀，研究兩班去，意思就好。又好saling berbagi啦，啦，還無一個cerita，一個cerita。Dari一個catatan momen hidup lah yang ada. Langkah-langkah hidup. 莫叫佢，莫愁佢，足金啊，不怕火，足金啊啦。不怕火，人愛人打落，火不怕人家燒著。Yang hina itu tidak akan pernah terhina. Yang direndahkan tidak akan mungkin menjadi sampah. Yang disanjung juga tidak akan pernah menjadi matahari. 自家相信自家，等下都好。自家相信自家。自家話percayakan diri kita, langkah kita bekerja sambil berdoa. Manusia jika apabila manusia itu bekerja dengan jalan Tuhan, suatu hari dia akan ada harinya untuk dia. Hari ini dia akan menderita, mungkin esok lusa dia akan berbahagia. Ya, kawan ya. 感謝你兜儕多多。感謝你兜儕多多hadir untuk這个在這面書裡底啊。已經juga恁多恁多意思講到dalam一隻suka maupun duka，恁多自家過下去了，過下去了，這2025年个時間，該365日也係分自家過秋了个。Jadi自從來在這隻，在這個今晡日這隻2026年年頭个前啊以後，jadi該个